ser todo el día comiendo rosa. Amigo. Muchas cosas rosas, pero por ejemplo la lechera, el arroz, la miel y los hotcakes no son rosas. Así que aquí tenemos un colorante para comida que ustedes aquí lo ven rojo, pero de verdad es rosa. Así que vamos a pintar todas las cosas que no sean rosas. Amiguitos, yo me voy a alistar, cambiar, porque esta es una pijama, nada más dormir con ella para amanecer con ella. Entonces me voy a cambiar, bañar y peinar, mientras mi mamá me hace los hotcakes rositas, porque es muy peligroso para mí. Entonces ya me los voy a cocinar mientras que me baño y me cambio. Amiguitos, yo aquí tengo mis hotcakes. Mi cucharita es rosa, el hotcake es rosa, el plato es rosa. Aquí tenemos miel, está un poquito pegajosa, y acá tenemos lechera. Y como ven, la miel es rosa fuerte porque se ve medio rojo, pero sí es rosa, es fuerte. Ahora sí vamos a ver cómo queda. Vamos a empezar con la Ahora sí vamos a probar. Saben como están muy ricos. Están deliciosos. Bueno, amiguitos, voy a terminar de desayunar para comer mi snack de media mañana. Mamá, tráeme mi snack, ya tengo hambre. Es una gelatina. O sea, huele fresa. Miren, amiguitos, la cucharita rosa, la gelatina rosa. Vamos a probar. Tiene un sabor muy raro, muy extraño. Como gelatina y le echan leche, no sé, sabe muy raro, pero sabe como a leche con limón. A mí me da. Amiguitos, no me gustó tanto la gelatina, pero me la voy a comer toda de todas maneras para calmar el hambre. Entonces, nos ven la hora de la comida y bye. Amiguitos, mi mamá ya está cocinando el arrocito con el pollito. Amiguitos, ya es la hora de la comida. Como ven, tengo un arrocito rosa, pollito rosa, plato rosa, cuchara rosa y un refresco de toronja rosa. Y como ven, las letras aquí de este fondito, como pusimos otro, son rosas. Así que quiero empezar a comer ya. Vamos a empezar. Sabe muy rico. Ahora vamos a probar el refresco. Sí, sabe rico. Es de toronja. Y aquí está el pollito. Me encantó el arrocito con el pollito. Está muy rico. Los veo ahorita. Adiós. Bueno, voy a terminar de comer y ahorita les muestro el snack de la tarde. Mi hermano tiene
rosa. Es cierto, el jabón es rosa. ¡Ay, a mí! ¡Ay, a mí! Vamos, hermano. Ay, voy a comer. Está muy rico, amiguito. ¡Deliciosa, amiga! Gracias, mami. Está muy rico. Tenemos calor, nos das algo, pero que sea rosa, ya sabes. Amiguitos, aparte de deliciosa y refrescante, es saludable. Bueno, amiguitos, ya es hora de la cena. Como ven, ya casi se acabó el video. Por fin vengo de unas albercas porque ahorita mi tía me recogió. No quería ir, pero me la pasé muy bien. Aunque fue un poco, no me gustó tanto porque unos amiguitos pelearon conmigo. Técnicamente no hay nada de malo, ¿no? Pero pues como que algo no cuadra, ¿no? Pero bueno, ya quiero empezar a comer. Vamos. Como ven, aquí mi mamá me trajo un tamalito. Venía en una bolsa, pero tiene como una cortadita. Un cereal rosa, que es de los Fruit Dudes. Y ahorita nos pusimos a separarlos todos los rositos. Y aquí una leche de fresa rosa. Y ya quiero empezar a comer. Vamos a probar. Este tamalito se enfría muy rápido. Nosotros como nada más 3 veces y ya. ¿Ya? No me gustó tanto, pero sí está rico. Vamos a seguir con el cereal. Le vamos a echar la lechita para que guste. A ver, vamos a ver. Qué rico. ¡Ay, se van inflando! Ya huele a fresa. Parece que ya. Así vamos a mezclarlo. Así. No sé qué sepa la leche, de verdad, no sé. Como ven, probé otra leche cuando empezó el video, pero no sé qué vaya a saber. Así que vamos a comenzar a probar el cereal. ¡Ay, qué rico! Vamos a empezar. Sí, está muy rico. Me encantó. Amiguitos, me voy a comer primero el cerealito para que ya no se haga feíto, no le caigan hormigas. Si le caen hormigas no se van a ver, así que no quiero que le caigan y por eso voy a empezar a comer. Muy rico. Amiguitos, ahorita que me estoy comiendo mi cena, voy a aprovechar para mandar unos saluditos. El primer saludito es para Aime Galindo. El segundo saludito es para Matthew y Dylan. Otro saludito para Lupita Martínez. Otro saludito para mi primita Blanca Paula Pelayo y su hermanita Poli. Otro saludito para mis primitas Romina y María. Si quieres que te mande un saludito, comenta abajo para que yo te lo pueda mandar. Amiguitos, no olviden que yo soy Alejandrita la princesa de YouTube. Les mando besos, abrazos y los veo en el próximo video. Bye.